Hello mga kasuki. For today's ganap, laing adlaw na pud sa pagpanginabuhi. Sayo magmata para sayo ka grasya. Nana pud tay order gikan sa akong ate. Supportive ate sa akong gamayng negosyo. Salamat po. Ginagmay ra jud akong ginaluto para siguradong mahurot. Unsaon man ang daghan, kung malugi man pud ta, di ba? Basta naay order, abtik jud kaayo ta ana. Grasya na, dili angay balibaran. Makalipay baya kaayo, ug kanang naay mo tawag, mo chat nimo nga mo order. Makadasig kaayo sa pagpanginabuhi. Mawala ang atong mga kakapoy. Mao nang giingon nga kung karong adlaw wala tay halin, siguradong ugma naa, di ba? Mao ang dapat dili ta mawad-an sa paglaom. Padayon ta sa pagpanginabuhi. Kay sa panahon karon, wala nay bisan si kinsa nga muhatag sa atong kanunon matag adlaw. Maong mga kasuki, gugo ta sa atong mga negosyo, di ta mawad-an sa paglaom. Bahala ginagmay ta diri nga side, ang importante kanunay. Daghang salamat sa paglantaw.